ГӀалгъадиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофондал чӀябурана Рината Саидова. Режиссёрнал путра чӀябур Светлана Сайтусейнова. Буслай буруцӀусса хабар дун. Цалкута нуъни вуллу муния. Вай гьантрай агьали кьамул буллай 51 220 дулаврил захӀматрал ва багьавзулул министрта. МахӀачкъала шагьрулул бакӀчилална угунни шагьрулул кӀичӀиртӀавал. Дуниялул хабар дун. Утти вайннай вациннай гьардарзану бусанну. МахӀачкъала шагьрулул бакӀчилакӀма угунни шагьрулул кӀичӀиртӀавух. Дайдихьудунни Ярагъскил цӀанийсса кӀичӀирава. Унал бигар бивхьунни вай кӀичӀиравсса тучаннал ва ашвашханардал заллухру хьхьичӀаллу бакьин баву, хасну инсантуврансса жигъир ххуллурдайн буклаккисса чурттурду лекьян баву. Хаснура къулагъас дунни «Планета детства» тӀисса тучанналул хьхьичӀсса парк ватӀалав бунни миккува техника дукьаву. Му бакъассагу скамейкартту бухмий бувкьунуцӀусса бишаву. МукӀума Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса проспектрайсса цаппара муххал тучанну букьаву ва рекламалул щитту дукьандаву. МукӀума дакьиндан бигар бивхьунни гӀуруснал театрдануй тӀайлану аллеялий дарцӀусса арка. МукӀунна шагьрулул мэрнал къулагъас дунни Оскардул цӀанийсса кӀичӀиравусса гаражирттах ва миккусса инсантал гъанхьунни марначӀан гӀурчӀу бялхъинсса площадкадан тавакъу буллай. Аца гьантлул мутталий гаражу букьанбан бигар бивхьунни Муса Мусаевлул. Хъириялтту угунни Апанни Къапиевала «Детский мир» тучанналул хьхьичӀ бантӀишиву Дагъусттаннал стилданийсса чурттурду. КӀичӀиртӀавусса агьалинашал ихтилат буллай Муса Мусаевлул тавакъу бунни шагьрулул хъанхъийсса дахханашинартан кумаг буллалав. Республикалий уттигунанна дур хӀукуматрал къуллугъчитуврал агьали кьамул баврил ва минна къаркъурдах виждишаврил давуртту. Дагъусттан Республикалул 1520 дулаврил министртувралгу кьамул бунни инсантал. Дагъусттан Республикалул 22-рил министр Шахабаз ШаховлучӀан цалу масалартташал бувкӀун бия 26 инсан. ЧӀявуми бия гӀурчӀру ясли-багъирдавун кьамул баврил хӀакъиравусса. Горьковский автомобиллуй табакьай заводрал вакил Малик Зайнутдинов угунни школалул автобусирттал выставканин республикалул 22-рил министерствалул вакилтуврайн гӀучин. Жуммагу миннан автобусру тӀалав баншивру. Министрналгу чӀурчӀав дунни Дагъусттан Республикалий 2015-2020 ккушиннарди 22-рил даража ларай даврин хаздурсса паччахӀлугърал программалин бувну ита дакьин кӀаккан дурну душиврий дуклакки гӀурчӀу школарттайн ва махъуммай биян буллалисса транспорт. Министрнал цинявпагу агьалинал масаларттах вижидирхьунни ва цаппарасса миккувашшаллу бунни. 1300-рил министр Танка Ибрагьимовлулгу кьамул бунни аца инсан. Миннал масалартту бия зунсса кӀантурду бакъашиврул, хӀукуматрал и табакьин аьркинсса дарурду къабуллалаврил хӀакинтуврачӀан амбулаторияртту буврил хӀакъиравусса. Ца жагьилсса хӀакиндуш бувкӀун бия даврушшаллу хьун кумаг бара тӀисса тавакъурашшал. Му масала министрнал бусса кӀанттавушшаллу бунни. Жагьилсса пишакарнан зунсса кӀану бунни райондалул азарханалий. Мукуна давалахъин кумаг батӀи увкӀун ия уттинин Орловский областрай зийикӀсса дагъусттаннайисса хӀакин. Му масалагу министрнал сияхӀрайн лавсунни ва макъбуллунни кумаг бан. Му ракьини арула инсан кьамул унни республикалул багьу-бузу хьхьичӀуммай баврил ва захӀматрал министр Хасбулат ХӀажигишиевлулгу. МуначӀан бувкӀун бия 13-рул чулуха мушакъатсса инсантал давришшаллу бан ва илапар хъанансса шартӀрушшаллу дан кумаг бувара тӀисса. МахӀачкъалалайсса Асият МахӀмудова бувкӀун бия цуппа илапар хъанахъисса гаражнан цилашиврийсса документру бан къабихълай бушиврия буслай. На цимилагу Лохсара шагьрулул администрациялин му масалулшшал, аммаки шинчӀав кумаг бан ччай бакъар, увкунни Асиятлу. Министрнал макъбуллунни гаражнан документру бан кумаг бан. Бия ялагу масалартту къатралшшаллу баврил хӀакъиравусса ва илапар хъанансса шартӀрушшаллу даврил хӀакъиравусса. Укунсса мероприятияртту тӀайла дуклаккиссар Дагъусттан Республикалул паччахӀлугърал властрал органнал зузалтрал ва муниципал сакиншиннардал кӀанттул цилакавлувшиннарал органнал даврил даража ларай даву ва миннал агьалинашшалсса дагьяву цӀакьдаву мурадрай. Дагъусттан Республикалул прокурор Рамазан Шахнавазов инсантуврал ихтиярду дуруччай уполномоченный Уммупазил Умаровашшал бивунни Дагъусттан Республикалул таммигьрайн кӀункӀу бувсса инсантал илапар хъанахъисса идарартти. Цалчиммий бивунни УФСИН-далул урчӀилчинсса колониялин. Прокурорнал ва уполномоченныйнал хасну халдирхьунни дус накь буву миннал дукячӀиялул ва медициналул чулухашшаллу баврил даража. Му колониялул кавлувчитуврах тавакъу бунни аьркинсакӀсса чичрурдайнусса материалшшаллу къадурну дус накь бувсса инсантал изоляторданаву къашшабитлу. Умаровал ихтилатру бунни мялчиммур хъаннил колониялув дуснакъбувссайн сантуращалгу. Миннал микку гьаз бунни дукия цилба гьайкунсса дакъащиврул ва колониялисса ттучаннай багьра хъинну лакъсса бущиврул, телефондалув дагьаву лащинсса тагьарданни дущиврул ва къашавайсса инсантуран аьркинсса дукия дакъащиврул масала артту. Ми ялагу бий бунни Къизилюртуллал колониялин ва микку ихтилатра бунни балугъравун биян бувасса гӀурчӀащал. Му колониялий дуснакъбув миннай цукунчӀувсса аьрзарду я дукиячӀиялул чулуха, ягу колониялий зузисса къуллугъчитурал чулуха къабув бунни. Гумбетовалла райондалий Михьвилтатлера тӀатӀисса ххуллин ххяла леркьун машинарттал ххуллу лакьин багьну бувну. Гумбетовалла райондалийсса ГИБДД-лул зузалтрал ххяла леркьусса кӀанттурдин техникагу кӀункӀу дурну щаллу бувну бур машинартту занансса цамур ххуллу. Дагъусттаннал МЧС-рал бусаврин бувну, ххуллу бакьин буллалисса давуртту дайдирхьун дур кӀуьрххи цӀунна. Жу бусарду цӀусса хабарду.